perini kelas we. Waduh lali amplope. Eh iya. susunan disasok nih. Oh iya, bener-bener iya? Iya, tapi aku belum pahami kebiasaan caranya. Pokoknya dikara bareng-bareng. Iya. Kegiatan kelas, hmm. eh, Bumartan, Bereka, Bu gak tanya pun. Bu, mendet buku tentang perpustakaan. Gengge, -geng. aku tak dalam perpustakaan bisa ya? iya. Yeah. Yeah. Iya jangan hilang soalnya duitnya oke okay? ya. Yeah. Kita uh. ngerjainnya itu kasih Pak Ya, Wes, aku tak main mobil aja, Ya Silly, it's no fun. In the old days, I'm such a romantic, I never remember of things saya ayo lu Ahmad. Emang benar di sini 10 juta. Aku kira bercoyain. Ayo dulu. Eh, tenang, oke banget. Ya lah. Emang iya. Pak ayo kantin. Ayo iki obat tuwu entek. Mungkin, mau esok duitnya isa Bet, saiki, enteng Hei okay, Nema, ilang Kau emang pira jumlahin? 10 juta, kayaknya tak ada yang amplop Kau yakin mah jumlahin semuanya? Tenangan, naikin yang nanti ilang, aku siap tanggung jawab kegiatan kelasnya hilang Ojo cuman di si, ngerti Duitnya kepindah atau jiblok Tapi yang HP mau kebuka Kan ada Dewi si terakhir di kelas Iki. Ojo saling nuduh di si, ayo mulai fakta nih Setuju, wong <tuh> sobo yuk yang wani jiblok duit semua no Justru mergo akeh, aku udah duit di Saiki si Cici, cici mas, durungnya aku melepuk, kakek udah ngapa? Aku mau nong jika buka absen <silence> aku nih pajak kelas gara tugas rani ngedi-ngedi HP kan mati kan mau Val? Eh, iya apa deh Tapi aku rutin dipajar buka amplop dulu. Apa? Kalau langsung nuduh ngono, aku lho mau pengen telo isi Ngapain Ngapa kok aku duka buka? Aku mau penasaran. Jari selfie nominalnya gede. Aku mau mastik ne. Kau ngerti ora? Kui nggak WKB mau panik. orang yang duite aku ya salah maksudmu apa aku sampai buka alprove tapi jika rinsar meja eh coba kamu pindah rinsar meja hmm duitnya siapa? saya juga orang asing duitnya elek tapi saya sempat jujur Aku ngapusi soal HP, kat mau HP ku batu nentek mati. Aku ngapusi mergawat di salahnya Rahma. Karena aku salah orang ngacak bisa. Masalah gede sering muncul udah niat elek, tapi kurang jujur. Kau saiki jujur bisa, paling mengkawai. Amarga ora jujur, cerita iki nyerita ake kepanikan amarga duet kegiatan kelas sing dikira ilang. Rasa curiga muncul amarga ana sing ora jujur lan wedi disalahke. Kanthi sikap tenang lan rasional, pungkasane ketok yen duit mau sejatiné ora ilang mung kesasar. Cerita iki mulang pentingi kejujuran, ketenangan lan saling percaya. Yen saben wong gelem jujur saka awal, masalah ora bakal dadi gedhe.